Já, góðan daginn, kæru gestir. Eins og það segir, þá heiti ég Greta Bergrún og vinn hjá Þekkingarneti Þingeyinga. Erindið kannski ekki rosalega mikið tengt náttúruvernd, en á glærunni má sjá hérna einn af okkar bæjarins bestu. Þetta er ekki auglýsing fyrir 66 kr. Norður, heldur þetta bara Halli Grímseyingur nágranni minn, sjómaður. Og mér finnst nú oft sjómenn kannski vera ágætis tákn svona fyrir það hvernig akkurat blómleg byggð og náttúra geta farið saman. Nú hjá Þekkingarnetinu þá höfum við unnið töluvert síðastliðin ár að rannsóknum á mannfjölda. Svæðið okkar nær frá Vaðlaheiði til vesturs og allt austur á Bakkafirði til austurs. Þetta er ekki kannski fjölmennt svæði, þetta eru milli 5 og 6.000 íbúar, en engu að síður mjög stórt og víðfeðmt. Og mér minnir að allt svæðið maður fer alveg niður á jöklum, þetta þekjum 18% af Íslandi. Við höfum svolítið verið að horfa í sveitarfélög og mannfjölda, en það sem ég vil líka horfa á eru að íbúafjöldi er ekki alltaf algildur mælikvarði, en það eru kannski ekki alltaf sveitarfélög heldur. Þannig við erum svolítið að taka kannski byggðakjarna og samfélög sem slík. Ef við tökum allt svæðið eftir allt okkar svæðið, þá má sjá þarna mannfjöldaþróun síðastliðin frá aldamótum. Það kemur þetta þarna upp svolítið góð kúfa þarna á síðasta ári, þar sem að eins og allir vita eru miklar framkvæmdir á Bakka við Húsavík. En ef við horfum bara 1 ár aftur í tímann, þá er þetta 13% fækkun á síðan aldamót, en með nýjustu mannfjöldaþróun á milli ára 2017 og 2018 að þá er þetta 6% fækkun síðan aldamót. Ég tek þarna dreifbýlið, þið sjáðu rauðu línuna dreifbýlin og bláu línan er þéttbýlið og nota þetta fyrir byggðakjarnana. Nú ef við tökum hérna Bakkafjörð sem hefur mátt þola alveg gríðarlega fólksfækkun, þá sjáum við það að það er auðvitað 46% fækkun síðan aldamót. Hlutfall kynjanna, ég tek það er svona ákveðið áhuga efni hjá mér, þannig ég tek það alltaf inn í. Það er 88 konur á hverju 100 kalla, þetta væri of gaman með sæi á Bakkafirði, 88 konur og 100 kalla, en það er nú ekki þannig. Og meðalaldurinn er 39 ár, en það er þá með við Langanesbyggð. Ég fór í það verkefni fyrir héraðsnefnd Þingeyinga fyrir 2 árum síðan að reikna út meðalaldur niður á sveitarfélög, þar sem það eru tölur sem við getum ekki fengið niðurgreind frá Hagstofunni. Oft kannski erum við líka að reikna út okkar eigin gögn, af því að við lendum rosalega oft með öllu Norðurlandi og Eyjafjarðarsvæðinu sem er ekki hægt að segja að sé algilt fyrir okkar svæði, þar sem við erum mjög mismunandi byggðakjarnar á svæðinu. Ef við kíkjum á 680 og 681 Þórshöfn, það er Þórshöfn nágrenni, að þá sáum við það að hefur verið 15% fækkun frá aldamótum. Hlutfall kynjanna er með því lægsta sem maður sér, það er 79 konur á hverju 100 kalla, sem er afskaplega dapurlegt að sjá. En meðalaldur í Langanesbyggð er 39 ár og það sem er enn málið skylt, það sem ég bý nú vissulega í Langanesbyggð, þá er svolítið gaman að skoða hérna meðalaldur, síðustu 20 ár, þar sem að við höfum notið þess að vera meira en minna undir landsmeðaltali, sem er mjög sérstakt, og þarna á árunum 2010 og þessi svona eftirkreppu ár, þar sem voru mjög fjölmennir árgangar og mikið ungu fólki að flytja heim, að þá erum við þarna nokkrum árum undir landsmeðaltali og heldum því alveg nokkur ár. Þannig að vorum á því tímabili með eitt hæsta hlutfall leikskólabarna á per íbúa, sem er mjög gaman. Raufarhöfn er svolítið sama og Bakkafjörður, það er alveg gríðarlegt högg þar, það er 50% fækkun frá aldamótum og meira ef maður myndi horfa lengra aftur í tíman. Hlutfall kynja eru 83 konur á hverju 100 karla og þar er meðalaldur miðað við Norðurþing eða 41 ár, og meðal landsmeðaltal er 38 ár. Við sjáum þarna að það er bæði fækkun í dreifbýli og þéttbýli, í rauninni alveg 50% fækkun á báðum sviðum þar. Nú, Kópasker og nágrenni, það er dreifbýli svolítið stórt þarna í Öxarfirði í kring, lendi sjá að það er fjölmennara þarna í 671, að það er sama sagan, það er 32% fækkun frá aldamótum
hlutfall kynja er 82 konur á hverja 100 karla og það sama við meðalaldurinn í Norðurþingi. Þannig að þetta svona hefur rauninni þarna verið að draga saman með þá sem sagt þéttbýlinu og dreifbýlinu. 641 húsaeign, það er eins og þið sjáu þarna síðastu 2 ár hefur það alveg rokið upp íbúafjöldinn í þéttbýlinu. Og með þessum tölum þá er þetta 4% fjölgun frá aldamótum. Við erum með hlutfall kynjana akkurat í dag, 73 konur á hverju 100 karla, en það náttúrulega eru þarna alveg gríðarlegur fjöldi af karlmönnum sem koma inn núna á þessu ári til þess að vinna við framkvæmdir. Þannig ég tók 2016 líka og þá erum við með hlutfall kynja mjög eðlilegt með við þá stærð af byggðarlagi sem Húsavík það eru 96 konur á hverju 100 karla. Og meðalaldurinn þetta 41 ár í Norðurþingi. Laugar er svolítið skemmtilegt dæmi, það sem þetta svona krossast, þetta er pínu ruglingsleg mynd, að það sem dreifbýli og þéttbýli eru farin að skarast og þéttbýli er að bæti í sig á kostnað dreifbýlis, en það er samt sem áður í heildina 2% fjölgun frá aldamótum sem er auðvitað mjög ánægjulegt og kynjahlutfalli er svona betra, það er 89 konur á hverju 100 karla og þar er reyndar aðeins hærri meðalaldur, það eru meðalaldur upp á 43 ár í sveitarfélaginu. Þá kemur Mývatnssveit, það er svolítið gaman, skemmtilega tölur. Þar er 9% fjölgun frá aldamótum og þar er hlutfall kynjana 100 og 100. Þeir eru bara akkurat, þeir eru nákvæmir á þessum yfirveitingar, það vantar ekki. Þarna sjáum við svolítið skemmtilega þróun, það sem að dreifbýli er að auka gríðarlega við sig í mannfjölda og þéttbýlið líka. Og það er þarna voru, og þéttbýlið búið að vera að auka jafnt og þétt við sig þarna síðan 2014, en þar og undan var það, var nokkuð mikil fækkun. Þannig að þetta er svolítið skemmtilegt að sjá þegar að þetta fer svona upp á við þessar tölur. Hérna sjáum við meðalaldurinn fyrir Mývatnssveit og þeir hafa bara núna á milli ára lækkað 2 ár í meðalaldri. Auðvitað er þetta ekkert gríðarlega margar persónur á bakvið þessar tölur, en gerir það samt sem áður verkum að þeir eru væntanlega að fá þarna inn töluvert af barnafólki og ungu fólki til þess að lækka hjá sér meðalaldurinn. Þannig að þeir eru komnir undir landsmeðaltal núna á milli ára. Nú það sem ég ætla að segja ykkur frá líka er búsetukeðjakönnun sem við höfum gert hjá þekkingarnefndinu. Við keyrum þessa könnun fyrst árið 2008 þegar ég er sumarnemi hjá þekkingarnefndinu og aftur árið 2009 og við miðum við þau gögn árið 2009 af því að þessi smámunur sem gerst þannig millitíðinni milli 2008 og 2009 það er efnahagshrun á Íslandi. Við framkvæmum þessa könnun aftur árið 2018 og við erum að spyrja ýmsa þætti hvernig íbúar eru ánægðir með sitt samfélag. Þetta eru 120 og eitthvað spurningar þannig að ég er ekki búin að reikna þetta út, við vorum bara að klára könnuna núna. Þannig ég ætla að taka fyrir nokkað þætti en lokaniðurstöður verða gefnar út eftir áramót og verður hægt að nálgast bara inn á okkar vefsíðu. Við höfum miðað við þessum könnunum svæði 1 er Húsavík, svæði 2 er nágrenni Húsavíkur, Laugar og Mývatnssveit og svæði 3 er Kelduhverfi að Bakkafirði. Og þar eru að taka svona kannski ákveðin atvinnusóknarsvæði en einnig það svæði sem hægt er að bera saman. 2009 það er ára eftir efnahagshrun, það eru þreifingar álver á Bakka, það er ekki fluga Húsavík, það er ekki til Vaðlaheiðargöng, Hófaskarðsleið milli Þórshafnar og Þistilfjarðar og Öxarfjarðar er í framkvæmd. Þá er eina lágvöruverslunin á svæðinu Kasko og Húsavík sem kannski alveg óhætt að segja hafi ekkert verið neitt sérstök verslun. Og þá er búið að vera viðvarandi fólksfækkun árin á undan, netsamband og alls konar eitthvað sem var ekki alveg í jafn góðu standuði núna. Nú 10 ára seinna ákváðum við að keyra þetta aftur til þess að sjá muninn. Þá erum við komin með starfrækt kísilvélar á Bakka, það eru flugsamgöngur, Vaðlaheiðargöngin eru alveg að fara að gerast, það er alveg að koma. Og ljósleiðarar, það er búið að opna Netto á Húsavík, það er búið að opna Kjörbúð sem er lágvöruverslun á Þórshöfn og fleira sem hefur breyst. Það sem hefur líka breyst þarna er ástand á Raufarhöfn sem hefur vissulega náð kannski nær ákveðnum botni 2012 og hefur orðið sem betur fer svolítill viðsnúningur þar á.
og það hafa þetta líka verið byggingar á hótelum mikið í Mývatnssveit og fleira sem hægt væri að taka til, ásamt auðvitað svo öðru eins og skólalokunum og sameiningum og fleira. Nú ef við tökum fjölbreytni í atvinnulífi, þarna ég að taka ánægjustuðul og skala það niður á bilinu 1-5. þá sjáum við það árið 2009 og þarna ég að taka heilt, sem sagt, annars verður heilt svæði og svo hvert svæði fyrir sig. Á 2009 þá ánægjan með fjölbreytni í atvinnulífi 2,3 fyrir allt svæðið en hefur hækkað í 3,4 árið 2018 sem að sjálfsögðu marktækur munur. En við sjáum svolítið mun á milli svæða, það sem að svæði 1 að skora hæst þarna í ánægju með fjölbreytni í 3,8, svæði 2 með 3,2 en svæði 3 áberandi lægst með 2,5 í ánægju með fjölbreytni í atvinnulífi. Ef við skoðum atvinnuöryggi, sem svolítið gaman að kíkja á, þá sjáum við það að það hefur hækkað sem sagt frá 2009 frá 2,8 upp í 3,7 sem er töluverð hækkun og virkilega ánægjulegt að sjá. Það sem maður hefði kannski haldið var að maður sagði meiri mun á milli svæða, hvað var það atvinnuöryggi. Á svæði 1 sem Húsavík 3,8, svæði 2 3,7 og svæði 3 3,4. Og þá svolítið gaman að kíkja og þegar ég fór að skoða þetta, fór að kíkja á póstnúmerin og í sem sagt Mývatnssveit mest ánægja öllu svæðinu með öryggi í atvinnulífi. Þar á eftir kemur Húsavík og í 3. sæti Þórshöfn. Og þarna á öllum þessum stöðum höfum við verið að sjá gríðarlega uppbyggingu í Mývatnssveit í ferðaþjónustu og hótelum og öðru. Að Húsavík að sjálfsögðu bakki með öllu því sem því fylgir og Þórshöfn hefur verið gríðarlega uppbygging á síðustu 10 árum hjá Ísfirði Vestmannaeyja, þar sem búið að byggja upp fyrir einhverja milljarða í byggingum og öðru hvað var sjávarútveg. Þannig að það að skila sér í ánægju atvinnuöryggi þó að sé ekkert alltaf fjölbreytnin kannski sem slík. Nú nokkrir þættir líka sem ég tók út, það launatekjur, þar hefur ánægjustig hækkað nokkuð, ánægja með hagstætt matvöruverð hefur hækkað, en að móti koma svo þættir þar sem þetta að lækka, það frambúðar íbúðarhúsnæði til sölu, verð á íbúðarhúsnæði og fleira, þannig að þetta myndar allt ákveðin balans, mikilli þenslu þá þetta dýrara fjárfesta og erfiðara oft fyrir fjölskyldufólk að fóta sig þegar það akkurat svo vonum vinnu. Nú út úr búsetugerðarkönnuninni tók ég spurningar til að geta tengt þetta kannski pínu við þemaráðstefnurnar. Þá tók ég fyrir spurningar Bakka við Húsavík annars vegar. Það sem að ég tók fyrir svör frá Húsavík og nærsvæði. Það þá póstnúmer 640 og 641 sem svona allra næsta atvinnusvæði. Nú eins og við sjáum þarna ég að taka hversu líklegt það annars vegar þú sækir í vinnu í kísilverinu og svo framvegis og eins og við sjáum þarna að þá eingöngu 3,5% af þeir sem taka afstöðu sem segja að það sé frekar mjög líklegt að sækja í vinnu í kísilverinu á móti 82 sem telja ólíklegt. Og það það sama með afleidd störf en þegar við förum svo að horfa í hvort þetta auki atvinnumöguleika, hvort þetta styrki byggðina, hafi jákvæð áhrif á samfélagið, þá það auðvitað mun hærri tölu sem við erum að sjá þar. Þar sem að fólk ber greinilega miklar væntingar til þess að þetta styrki byggð og þá jafnvel byrjað að sjá það sjálft. Þetta sé að styrkja byggðina og það auðvitað bara mikið að vera á fólksfjölgun og alls konar sem að Nú þegar spurt það mun starfsemi Kílsvegar bæta fjárhagslega afkomu þína, að þá 25% telja það frekar mjög líklegt, 30% segja hvorki né 45% telja frekar mjög ólíklegt. Og það svona svipar tölur kannski þannig sé allavega þannig fyrsta þegar spurt hvort það hafi nú þegar haft fjárhagslega áhrif, að þá 26% sem segja að það hafi nú þegar haft frekar mjög jákvæð áhrif á þeirra fjárhagslegu afkomu. Og aðeins 4% sem segja frekar mjög neikvæð áhrif, en 70% sem þarna mitt á milli og segja hvorki né. Nú við höfum opna spurningu þar sem við spurðum íbúa hvað þeim finnist annars vegar jákvætt starfsemi Kílsvegar og Bakka og hins vegar neikvætt. Jákvæð svo sem eitthvað sem þarf ekkert endilega að koma óvart. Það langflestir sem telja það upp atvinnu og fjölbreytni atvinnulífi. Það betri afkoma sveitarfélag sem voru mjög margir sem nefna það. Fjölbreyttara mannlíf, fólksfjölgun, styrking byggðar, öflugt fyrirtækja á staðnum. Fólk virðist svona nokkuð vera það í huga og bættar samgöngur.
Nú helsta neikvætt það mengun og sjónmengun. Sjónmengun kom það bara fast á hælana á menguninni. Það myndi ég kannski ekki segja þessi falleg verðsmiða, ég myndi svona ekki kannski flokka hana sem slíka. Nú það eru umhverfisáhrif, einsleit störf, láglaunastörf og erlent vinnuafl. Og þá svona þetta nefnt að erlent vinnuafl og félagsleg samsetning samfélags breytist með þessu erlenda vinnuafli. Og þá líka hreyfingar á starfsfólki að þetta verði of mikið starfsfólk sem að koma sem eins konar farandverkamenn. Þannig að það svona ákveðin ótti við það að það séu hreyfingar þar. Nú annað verkefni sem ég ákvað að taka aðeins út það sem við spurjum í könnunni, en það skal tekið fram að það eru kannski ekki mörg svör þar á bakvið. Þar spurjum við mögulega umskipunarhöfn í Finnafirði við Bakkafjörð sem gríðarlega stórt verkefni ef af verður, og þar sem við erum alltaf að spyrja þá þetta möguleg umskipunarhöfn. En engu að síður þetta verkefni sem búið að vera í undirbúningi núna í ég held 10 ár og þetta mynd úr aðalskipulagi Langanesbyggðar. Þannig að þetta svona eitthvað sem þetta verður aðeins að fylgjast með, taka pínu núllstöð á samfélaginu og fá álit íbúa á þessu. Ég setti þarna upp svona mynd ef einhver skildi ekki átt að sjá hvar Finnafjörður þá hann í Bakkafirði. Nú þegar spurt var þessa mögulegu umskipunarhöfn, þá sjáum við svo sem svipuð svör að það eru kannski ekkert rosalega margir sem telja líklegt að sækja vinnu tengda framkvæmdum eða vinnu við höfnina sem slíka, en það það sama að íbúar eru þarna að telja það mjög líklegt að þetta hafi jákvæð áhrif á sitt samfélag. Það eru engu að síður þarna 23% sem telja frekar mjög líklegt að þetta hafi neikvæð áhrif á sitt samfélag. Þannig að það eru svona skiptar skoðanir. Síðasta spurningin þarna hvort að fólk telja að þetta komi til með að breyta þínu samfélagi, og það eru 83% svara því játandi, enda afskaplega stórar framkvæmdir að ræða ef að verður. Og þarna eru líka 18% segja frekar mjög líklegt að þetta veiki byggðina í samfélaginu, á móti 67% sem telja mjög ólíklegt að þetta veiki byggð. Það var í konar tíma. Nú munu framkvæmdirnar vegna mögulegra umskipunarhafnar bæta fjárhagslega afkomuðina, og þarna að sjá í rauninni kannski svipartölur og í kringum Bakka. Það eru 28% sem telja frekar mjög líklegt, en þarna eru aftur 42% sem segja frekar mjög ólíklegt. Telur þú að starfsemi mögulegar umskipunarhafnar muni hafa jákvæð eða neikvæð áhrif á mannlíf í þínu samfélagi, og þá eru 55% sem telja að það hafi frekar mjög jákvæð áhrif, á móti 23% telja að það hafi frekar mjög neikvæð áhrif. Það var sama spurning hvað telur jákvætt eða neikvætt við starfsemi mögulegar umskipunarhafnar, þannig að ég glemt mögulegar inn í þessa glæru. En það svipað, það jákvætt, það atvinna, fjölbreytt störf, stór vinnustaður, betri tekjumöguleikar, styrking byggðar og fólksfjölgun. Þegar spurt neikvæða þætti hvað varðar Finnafjarðarhöfn, þá það mengun, sjónmengun, umhverfisáhrif, og þarna eru nokkrir sem að nefna fiskimið og skemmir hrygningarsvæði þorks. Og það sem þetta gerir Finnafjörðinn ákjósanlegan fyrir höfnina að það rosalega lítil ölduhæð og mikið skjól frá Langanesinu, loksins að nota fontin eitthvað. En það gerir það líka verkum að það eru stóra þorskhrygningarstöðvar þarna sem að sjómenn hafa bent vissulega á að komi mögulega til með að skemmast við þessa miklu umferð skipa. Nú, við spurðum bara almennt viðhorf til mögulegra umskipunarhafnar, þar sem við tókum íbúa og nærsvæði, Þórshöfn, Bakkafjörður og nágrenni, þar sem að 49% eru frekar mjög jákvæðir, á móti 36% sem eru frekar mjög neikvæðir, sem eru það kannski nokkuð hátala á móti. Ef við spyrjum alla íbúa í Þingeyjarsýslu, að þá eru 34% frekar mjög jákvæðir, 50% hvorki né, má vera að fjölmargir húsvíkingar og fleiri hafa ekki kynnt sér verkefni líka, en þarna eru 16% sem eru frekar eða mjög neikvæðir gagnvart framkvæmdunum. Þetta var svona allavega allt sem ég ætla að telja upp í þessum búsetugæðum. Það er komin á tíma, þannig að ég bara þakka fyrir mig.